ส
สมาชิกของโฮคุมีการปรับแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สิทธิพิเศษจากโฮคุแล้วก็อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะระดับแรก50 บาทเท่านั้นจะได้เป็นคุณนักแกะรอยระดับที่2 150 บาทจะได้เป็นคุณสายลับระดับที่3 1,500 บาทจะได้เป็นคุณนักสืบและแทนระดับใหม่ 3,000 บาทจะได้เป็นคุณประธานองค์กรอย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะว้าวYo welcome everybody yes the CEO herself is here wow yeah yahoo สวัสดีค่ะทุกคนที่นี่คือรายการตัวละคร yeah oh that was cute that was so cute you're doing it better than me what the heck and that's my catchphrase Nah, this is great. แต่ว่าสวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่แกงฝรั่งเวอร์ชั่นฝรั่งไทยสำนวนไทย1 ครั้งนะคะ Yeah welcome everyone to Test Your Thenglish EDM edition Well I'm with the CEO herself and this is pretty early for me so I'm very sorry if my voice is not as awake Wait That's okay, I'm not awake today, so we're both dying. Okay, it's fine. Okay, so equal. We're equal. Yeah, equality is at its best. You know? Yeah. Like, yeah, I'm not awake, you're not awake, we're at a different time. Chat's not awake. Yeah, Chad's not awake. I don't think Chad's awake. I mean, they're just there watching us being lazy to type because I know how that feels. Yes ก็วันนี้นะคะเรา2 คนไม่ตื่นทั้งคู่นะคะไม่ว่าจะเป็นโฮคุหรือว่าแพมนะคะแพมมี่นะคะที่แบบว่าก็ยังไม่ตื่นเช่นกันนะคะด้วยความที่ของเขาดึกของก็ไม่ดึกมั้งของเราของเขาน่าจะบ่ายๆแล้วก็ของโฮคุของเราก็คือ 11 โมงเช้าแล้วตอนนี้ 11 โมงเช้าแล้วไงก็อรุณสวัสดิ์ทุกคนนะคะ Good morning my fellow Thai people and good evening I'm not sure but for the CEO side I'm not sure it's Probably evening. just a little bit of everywhere. Yeah, I think so because you have like fans and friends and including customers all around the world, you know, including me. Yeah, yes, I also order from Play Asia. Come on. Everybody does that. I mean, you know, a lot of times we don't like you know we play indie games a lot, both you and me. And not a lot of times like Thai game shops like import all those games in. So I'm like, can you please not? And so Play Asia is the answer. Because I know that you would have it because you play it. True. ยังไงก็ยินดีต้อนรับแพมมี่ด้วยนะคะเดี๋ยวจะให้เขาทักทายทุกคนด้วยนะคะแพมมี่นะคะถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้จักนะคะแพมมี่เป็น VTuber CEO จาก Play Asia นะคะถ้าเกิดว่าใครเคยเป็นลูกค้าของ Play Asia หรือว่ายังเป็นอยู่โฮคุนี่แหละเป็นคนหนึ่งที่เป็นลูกค้าของ Play Asia นะคะเขาเป็นเว็บที่เอาไว้สั่งเกมนะคะพวกเกม Play 4 Play 5 Nintendo Switch อะไรอย่างเงี้ย ก็คือสั่งได้ทุกอย่างกับเขาเลยแล้วก็ส่งทั่วโลกด้วยนะคะหลายครั้งมีโปรส่งฟรีด้วยนะทุกคนโอเคแพมมี่ introduce yourself to us Hello, I'm Abake Pam, the CEO of Play Asia. I like to do a lot of voice acting streams, music streams, and like big concerts and stuff. And yeah, as Hoku said, I own a store where you guys can buy cool games and send them anywhere! Which is why you guys are kind of from all over the place, if anyone came in from my side. Thank you for inviting me. Yes, of course. I haven't seen you for a long time. I would love to. Yeah. Yes, it's been so long. Yeah, it's been so long, Pammy. Yeah, she is a CEO, guys. She is a CEO. Yeah, bow to the CEO. Come on. Yeah, bow down, peasants. Yeah, I love that. You see the crown on her head? That is a symbol of being a CEO of Play Asia. Yes. And Pammy is very sweet, so please love her very much.
I'm sweet as long as you love me, so you have to. Yes, as It's not long a as you choice. go to Play Asia and order something like me. Yeah. But yeah, Thank you for the money. Yes. Money. I don't want to admit it, but money is very, very crucial to our lives. So please give me money. That's so fair. Yes. We're just brave enough to say it. Yes, of course. I've been here for too long already. I'm that brave. If it's like my first year of VTubing, I'll be like, it's okay. You don't have to give me anything. You don't have. Yeah, it's okay. Like keep your money to yourself. But right now that I'm going on my 5th year, I'm gonna say, yeah, just give me your freaking money, okay? Give me your cash. Yeah, give me your cash. Give me your But cash. at the same time, of course, if people can't, watching is still great. Like, if you can't, but if you can and want to, please do. Wow, ก็สวัสดีทุกคนนะคะ nice to meet you, boss. Nice. Yes, she's a boss. Morning, you two. Good morning. Well, so I am going to, first of all, I'm going to explain the rule to this game, both in Thai and English. I'm going to go in English first. So this game is called Test Your Thenglish. Thenglish is a combination of Thai and English, but this is the 2nd edition already, which is in idioms. So for this one, we're going to have Pammy guess what these idioms mean. The closest possible. Anything. Yeah, and you get 1 point for each of them if you get it right. Or close Let's enough. go! Yes. Akane, thank you for the super chat. You can put... What? You can put your gun away. Please don't hurt me. Thank you for the money! Yes, thank you for the money. I'm putting my gun away because you gave me the money. I'm good now. Hello, welcome everybody. So, for each of them, there are 10 Thai idioms here, which are already translated into English to accommodate my guest here, which is Pammy. But I'm not sure if it will be accommodating enough because we put every single idiom, the 10 idioms here, into Google Translation and translated it into English. And you know how Google Translation is. Fear. Yes. Fear is not demure. It's not cutesy. You know? It's not very much. It's very bad with Thai. I'll tell you that. I don't translate in general is nightmare fuel. But yeah, that's all. So I think the least points that people got is 3, if I recall correctly. Oh wow. Yeah, it's 3, and the highest score is 6 out of 10. Ooh. So I just have to beat 6. Yes. Oh my God, you were the first one who said that. Everybody was like, oh, so I have to beat 3 to not be the minimum. แพมมี่เขาสุดยอดมากโฮคุบอกแพมมี่ว่าคะแนนต่ำที่สุดน่าจะเป็น3เนาะคะแนนสูงที่สุดคือ6แพมมี่บอกว่างั้นฉันจะต้องแบบว่าเอาชนะ6ให้ได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแพมมี่เป็นคนแรกเลยที่พูดอย่างนี้เว้ยเพราะว่าคนอื่นมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยงั้นเราก็ต้องเอาชนะ3ไม่ได้สิเราจะได้ไม่ต่ำสุด ใช่ไหมมา I will explain it in Thai ก็สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกมกับแพมมี่กันนะคะแพมมี่เป็น CEO ของ Play Asia นะคะถ้าเกิดว่าใครเป็นลูกค้าของที่นั่นก็สามารถไปติดตามแพมมี่ได้นะคะเขามีโปรโมชั่นมีอะไรมากมายเลยที่เขาจะประกาศนะคะแล้วก็ เกมนี้ชื่อเกมว่าแกงฝรั่งนะคะหรือว่า Test Your Thenglish นั่นเองแต่รอบนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเวอร์ชั่นที่2แล้วเนาะก็เป็นครั้งแรกเป็นฝรั่งไทย accent ใช่ไหมฝรั่งไทยสำเนียงอันนี้เป็นฝรั่งไทยสำนวนไทยนะคะก็มันจะมีจำนวนไทยอยู่10ข้อจะให้แพมมี่เป็นคนทายว่าสำนวนพวกนั้นอ่ะหมายความว่ายังไงเอาให้ใกล้ที่สุดถ้าใกล้ที่สุดก็ได้1คะแนนหรือว่าถ้าไม่ใกล้ก็ได้0คะแนนแต่ถ้าเกิดว่าเขาแบบเกือบแล้ว
มาถูกทางแล้วเราก็อาจจะให้เขาครึ่งคะแนนอะไรอย่างงี้ใจดีนิดนึงแล้วก็เอ่มสำนวนไทยเหล่านี้นะคะ10 ข้อนี้ทีมงานของครูพี่ทิมยืดเนี่ยนะเขาได้ปาลงไปใน Google ค่ะแล้วก็แปลมันออกมาเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแน่นอนว่า Google Translate มันทุเรศมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแพมมี่จะเอาชนะ Google ได้หรือไม่นะคะ We'll see if Pammy will beat Google Translation Yeah. I will destroy Google. Yes Yes Okay so Are you ready for the first one Let's go! Wow Okay and you know what เดี๋ยวบอกให้ Okay you know what I'll tell you this Pammy just told me that she is like the most direct quietester as person in this whole wide world Can you believe that I'm quiet. Can you believe that Can you actually believe that เขาบอกกับกูว่าก่อนที่ As จะ I เข้ามา usually describe it as komi-san when I'm not streaming. So you need a notebook to like write something down? Actually, I think that would be too hard. So maybe not komi-san. Maybe just don't communicate. So not the Komi-san part, but the don't communicate part. yeah, just the don't communicate. แพมมี่อ่ะก่อนที่จะเข้ามาไลฟ์อ่ะเขาบอกกับกูเอ้ยพี่โจสวัสดีค่ะพี่โจสวัสดีค่ะเรื่องเมื่อวานเนี่ยหนูไปฟังย้อนหลังนะหนูฟังไม่ทันเพราะหนูไลฟ์4 ทุ่มหนูยังฟังเรื่องพี่โจค้างอยู่เลยเดี๋ยวหนูไปฟังย้อนหลังนะทุกคนสวัสดีพี่โจด้วยนะคะคือแพมมี่อ่ะเขาบอกครูว่าเขาเป็นคนปกติแล้วเขาเป็นคนที่เงียบมากเว้ยซึ่งครูว่าโคตรไม่เชื่อเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่เสียงดังพอๆกับกูเลยแล้วกูรู้สึกว่าปลอดภัยมากเวลาอยู่กับเขาเพราะว่าเราเสียงดังพอๆกันนะฮะ I don't believe that I don't believe it at all because she's my safe place to be loud you know what I mean like she is as loud as me as far as I know so when she said that she is like the quietest person in the world I'm like what the heck Pammy are you betraying me You're betraying me! Maybe I lied or maybe I didn't lie. Who knows? Yeah, maybe you are not the quiet. You are the liar. I feel like at that point that means I betrayed either way though. Exactly. Okay. Let's start with the first one. What would it be? Oh my god. Okay. Wait, I haven't shared you my screen, right? I don't think so. I've been watching the stream muted, but it's like a little behind. But I can watch it if it's easier. Oh no! Okay. I'm sharing my screen to you now. Okay. It's load. Oh, I can see it now. Okay. Okay. Buy buffaloes in the rice fields. Buy clothes in the Chinese New. What? Oh yeah, that's got. Why Chinese New Year? I think I'll have to take that part out when I guess, because I'm gonna take that as a hint that is not the correct anything. I'm like, oh boy. What the? Okay. So first of all, everybody knows that idioms are not as it seems. You know, they are usually metaphorical and like, comparison or whatever. Yeah, so maybe you have to be big brain about it for this one. Especially this one, buy clothes in Chinese New Year. I don't even know what that means. Okay, what do you think of this? I think it's probably something really similar where it's like 2 different activities. Mm-hmm. And one of them is a place and one of them is a time, so that's kind of jarring. But I think it's kind of saying like there's a right. I don't know if it means like place or time, but kind of something along those lines. There's a right place and time to do everything. So it's like if you do the wrong thing at the wrong time, like that's maybe could be even why it doesn't work or something. You just there's a best time for everything, or there's a best place for everything.
Oh my god, she's being so big brain about it. Right? How could you I mean, how could people think of that? I mean, you know what? I actually told a lot of my guests, if I were to be my own guest, I would be very, very stupid looking right now. I would be like, what the hell? Why would you buy a buffalo in a rice field? So, I was just like, they're both very different things, so that's why I was like, maybe it's because like if you did one and the other, it would be wrong. So โอ้ยแบบพี่เขาสุดยอดมากเขาบอกว่ามันดูเป็นอะไรที่มันไม่เหมือนกันเขาเลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นแบบอะไรก็ตามที่เราทำแล้วมันแบบไม่ถูกเวลาไม่ถูกที่หรืออะไรอย่างเงี้ยผลมันก็อาจจะได้ออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยไหนใครรู้บ้าง anybody knows what this idiom is Google strikes again Wait, but it's kind of accurate though. Actually, I'm just like very confused of how they can translate into Chinese New Year, but it's okay. ไม่คุ้นเหรอ It's you again, Google. Yeah, it's you again. Not a clue what this one is. Maybe this one is a not very, how do you call it? It's a not very common idiom that we use in everyday life, but it's there. We have a lot of idioms. ผมรู้เพราะผมทำโจทย์แน่ My team is here saying, I know the answer because I made this presentation. You cannot do that. Do not say the answer. สวัสดีพี่น้ำยืดด้วยนะคะสวัสดีค่ะหนุ่ม Okay, so what is your final answer? Do you think? Probably just like everything has its right time and place to simplify it. Okay. So is that your final answer? Yup. Yes. Okay. เขาตอบมาแล้วนะคะ Thank you Star Warrior Robbie for $2. Wow, super chat. You gave me the money. I'll put the gun away. Which is worse, Google Translate or DeepL? I haven't used that. I think it's like deep learning, like Chat GPT type stuff. I see. Unless it's its own thing and I just don't know. No, I don't know that at all. What is it? What I do think Google Translation is the worst. I mean, ChatGPT No is hesitation, better. just it's definitely worse. Yeah, it's definitely worse. Like it's the worst. I mean, ChatGPT for Thai is a lot better. Like we can actually work on it. Yeah, but by adjusting it a little, and you can actually like copy and paste for ChatGPT. But I've never used it either. A lot of my friends use it though, like just to help them check like spellings and stuff. So you got the final answer from Pammy ตอบมาแล้วนะคะเขาบอกว่าก็เพื่อให้แบบว่าไม่ต้องพูดยาวมากเขาก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมันแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีที่ของมันแล้วมีช่วงเวลาของมันประมาณนั้นเขารู้ได้ไงวะเนี่ยอันนี้เขาถูกนะครูว่ามาโอเค let's see the answer ปะดำซื้อควายหน้านาซื้อผ้าหน้าตรุษนะคะเคยได้ยินไหม เป็นการซื้อของโดยไม่คิดถึงเวลาหรือฤดูกาลนะคะก็คือจะได้ของแพงนั่นเองก็เหมือนกับว่าซื้อควายในหน้าที่เขาต้องการควายไปทำนาพอดีก็คือควายก็จะขึ้นราคาถูกไหมแล้วซื้อผ้าหน้าตรุษจีนก็คือเขาก็เชื่อแบบว่าหน้าตรุษจีนมันก็ของมันก็แพงอะเนาะแบบว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเป็นซื้อผ้าแต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเมื่อก่อนเขาอาจจะแบบว่าซื้อเพื่อเอาไปแบบตัดชุดเพื่อที่จะเอาไปทำเขาเรียกว่าอะไรอะทำชุดเฉลิมฉลองวันตรุษจีนหรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันก็เขาบอกว่าแต่แพมมี่เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมันเพราะครูว่าใช่อยู่นะเพราะครูว่าใช่อยู่ Okay for this one this idiom means okay let me explain this first when you buy a buffalo during the what was the meaning? What was the English again?
in the rice fields. Okay. Okay, so the literal meaning from me, not from Google Translation, is you buy buffaloes during the how do you call it? During the time the farmers have to harvest the rice. That means the buffaloes, the price of buffaloes will go up, right? Because they're in need of them. And buy clothes in the Chinese New Year. I do think it means Chinese New Year people how do you call it? People buy clothes to like, you know, prepare your costumes for the new year. So that means the price of the clothes will go up as well. So this means you do something not considering the time and place or the season of it. And for that you get expensive stuff. So I do think your answer is quite good because everything has its time and place, right? You got 1 point! Yeah! Let's go! Yeah! I was like sweating. I'm like, is it close enough? Yes, you got 1 point! Let's go! Of course, it would be the one about when stuff's expensive. I understand my stonks. I got the meaning. Let's go! Woohoo! You got 1 point. Oh my god, 1 point straight off the first one? What the heck, Tammy? What the heck? Will you I ace really this? like puzzles and figuring stuff out, so I can like look at the Google Translate and analyze it. Yes! Yes, Google, you better change to Play Asia. Like our new search engine. Obage Pam. Just ask me. I'll give you an answer. It may be right or wrong though. Yeah. It's okay. People won't know. เขาได้แล้วนะคะได้1 คะแนนเลยมาจากข้อแรกเลยนะคะสุดยอดงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อที่2ข้อต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะมาเดี๋ยวนะ I just checked Deep L doesn't have Thai language so it can't translate but yeah Google is worse Google's worse than nothing. Yeah Google's worse than just worst I don't know. I just don't need to compare it to anything. It's just worst. Well, let's go to the second one. Boom. Play the glass abacus. Abacus? Abacus? How do you pronounce that? Abacus? Play one. Abacus, I think. Abacus, yeah. I think so. Huh. Play the glass abacus. Another Thai idioms that we don't really use. Oh. But why is that? I'm trying to think like which words are the ones that might be important. It's like, because I feel like if it's glass, if that's an important word, it could be like something is fragile. And abacus is used for like counting, so that could be referring to like money or something. So it's like I'm torn because I feel like it could mean like sometimes you just have to like take a risk or like make an investment, or it could be something like maybe do things the traditional way, like use an abacus instead of a calculator. It's like I'm trying to like brain think which is like, because I just imagine somebody getting like a stick and playing an abacus like drums. So I can't get past that image. I'm gonna go with probably. Maybe like sometimes it's better to do things the traditional way,
Because I feel like abacus is too abstract of a word for them to randomly come up with. อ่าอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ Play the glass abacus. Why would you play it? I'm assuming play is the wrong word. I'm just making the assumption that it's not right. Yeah, you are right. And you were right about it. I'm like, why are you playing the abacus? I feel like you were playing. Yeah, it's like you were playing some instruments, some musical instruments. โอ้โหก็กำลังงงว่าแล้วเราจะเล่นทำไมใช่ไหมสรุปว่าจริงๆแล้วก็จริงๆแล้วเขาน่าจะใช้ผิดแพมมี่บอกว่าเขาขอเดาว่าน่าจะใช้ผิดนะคะซึ่งก็ใช้ผิดจริงๆแล้ว So what do you think? I think I'll probably have to go with that one as the final. Like, sometimes it's good to do things like the old-fashioned and trusted way. Just like, I guess, yeah, something along those lines. Is that your final answer? Yep, because I assumed abacus is correct. I may assume very wrong, but I don't know why else it would use that word. โอเคเขาตอบมาแล้วนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นประมาณว่าเพราะว่าลูกคิดอะมันเป็นการคิดเลขที่แบบว่าค่อนข้างโบราณมากเลยเนาะก็คือเดี๋ยวนี้เรามีเครื่องคิดเลขแล้วใช่ไหมเขาก็บอกว่าสำนวนเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นประมาณว่าบางทีอะการกลับไปใช้อะไรที่มันโบราณหน่อยที่แบบว่าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีอะไรประมาณนี้ก็คือใช้ลูกคิดนะแต่เขาก็แน่นอนว่าคำว่า play ที่แปลว่าเล่นเขาก็บอกว่าทำไมมันถึงเป็นคำว่า play เป็นคำว่าเล่นเพราะว่าเราไม่ได้เล่นลูกคิดเนาะเราดีดลูกคิดใช่ไหมเขาก็เลยบอกว่าเขาก็คิดว่าคำว่า play มันน่าจะเป็นคำที่ Google แปลผิดซึ่งมันก็ใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลยดีกว่า Let's see what the answer is จันดีดลูกคิดรังแก้วนะคะก็คือคิดถึงผลได้ผลดีอย่างเดียวนะคะดีดลูกคิดรังแก้วก็คือจริงๆแล้วว่าลูกคิดมันคือการคำนวณใช่ไหมคำว่าแก้วเนี่ยของสมัยก่อนเวลาอะไรที่มันเป็นแก้วมันคือของแพงมันคือของแพงนะคะซึ่งก็หมายความว่าคือเนี้ยก็คือคำนวณอย่างรอบคอบแล้วเรามีผลดีเท่านั้นเลยก็คือดีดลูกคิดที่แบบว่าไฮโซไว้ก่อนเลยเพราะว่าอันเนี้ยเราได้กำไรแน่นอนอะไรประมาณนี้เขาเลยเรียกว่าดีดลูกคิดรังแก้วนะคะใช้พ่อหรือแม่คิดได้ไหมครับไม่ได้นะคะเป็นลูกเนรคุณนะคะ สามารถขอให้แม่ให้พ่อกับแม่คิดได้แต่ห้ามใช้พ่อกับแม่คิดนะคะถ้าใช้เมื่อไหร่นี่เนรคุณทันทีนะคะ Wow, okay, so the answer of this one, the idiom actually means the glass abacus is correct, but it actually only you use the glass abacus, not play. That's what I was thinking. I thought play might be to use because I was like, I can see how in some other languages those would get mixed up too. Yeah, because the verb that we use for the abacus, it's also the same as we use for piano. In Thai. Yeah, that's what I was thinking. Yeah, something similar to like that maybe. So I think that's why Google Translation is like, oh, you play the glass abacus. I'm like, no, no, it's not the same. Okay, so this one, like old people or old-fashioned people that use abacus to calculate, right? So if and being a glass abacus means it has a value, like it's very, very expensive abacus. It's like diamond abacus or things like that. Yeah. So to use a glass abacus means you calculate and it only comes up with benefits only. So it's like if you use this idiom, like, oh my god, this month I'll be using my glass abacus.
that means you are totally beneficial for this one. For this one. Interesting. Things like that. Yes. Okay, so you got 0 point, but it's okay. It's okay. Still have one. It's okay. Yeah, you got one already. You need another 2 to get out of the minimum. I just need to get out of the minimum as long as I'm not last. Famous last words, but that's okay. Yes. Hello, Hoku. Is that princess? She looks gorgeous and cute. Yes, she's my princess. Everybody, she's my princess. Yes, but you better visit Play Asia. Okay, so the next one. Ooh, okay. Oh, this one I use it a lot actually. I don't know if anybody use it, but I use it a lot because, well, my friends are all like this. Okay, ta-dang! Take the opportunity to ride a goat and chase away. Why is it so long? For Thai, it's just 5 syllables. Yeah, 5 syllables for Thai. Okay. Ooh. I think it's probably around the same meaning as like you only live once. Like you want to do something, go do it. If you have an opportunity, go do it. Just like go do the thing. Just do it! Just do it! Just so you know, Nike is not sponsoring this stream. Neither is Shia LaBeouf, okay? Do not. Yeah. Unless he shows up in chat, so you never know if he gives a super, then he's sponsoring. ไนกี้กับชายาละบัฟไม่ได้สปอนเซอร์ไลฟ์นี้นะคะเราแค่พูดถึงเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแบบว่าตื่นเต้นนะ ไม่มีใครสปอนเซอร์ทั้งนั้นนะคะ YOLO it's like YOLO you only live once take the opportunity okay is that your final answer that was fast Yeah. Wow she's so confident I love her confidence I'm probably so wrong. Yeah so เขาให้คำตอบมาแล้วนะคะโหเร็วมากแบบเป็นความมั่นใจที่โอคุชอบมากนะคะเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นเหมือนโยโลก็คือเราแบบได้โอกาสแล้วว่าเราก็ไปเลยออกไปสำรวจโลกออกไปไล่ล่ามันอะไรอย่างนี้นะคะแบบว่าเอาแบบคว้าโอกาสนั้นไว้อะไรอย่างนี้เนาะhow it becomes this long Google I don't know I have no idea but yeah let's see the answer จะดำได้ทีขี่แพะไล่นะคะอันนี้โฮคุใช้บ่อยเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนรวมทั้งโฮคุด้วยเป็นนะคะ ก็คือไปซ้ำเติมหรือเยาะเย้ยเมื่อคนอื่นเพลียงพล้ำนะคะใครเป็นบ้างมีใครเป็นบ้างซ้ำคนล้มนะคะเป็นบ่อยมากนะคะในเมื่อเขาซ้ำเราก็ซ้ำกลับนะคะเราไม่โกง Okay so for this one the direct translation is actually the Google translation is quite accurate though okay ได้ทีขี่แพะไล่ means when you have the opportunity you ride the goat and chase your friends that means you how do you call it like when your friend makes mistakes and you don't just let it go you just you make mistakes like that That's so mean. Yeah I call it you stomp on the one who falls stomp him down That's kind of what it sounds like, yeah. Yeah when you have the opportunity you're like yeah let's go I was thinking so wholesome, that's my mistake. Yeah it's like this and I'm like ha baby you got too wrong No, you're using the idiom against
was okay, I'll just pet the goat. Assert dominance by petting the goat. No! My goat will not give in that easily. Too bad. It looks soft and fluffy. Oh no. Oh no. My goat gave in. No, it's fine. Bow to the queen, people. Bow to the queen. Yes, yes. มาเราอธิบายเขาไปแล้วนะคะแล้วเขาก็บอกว่าโหมันโคตรแย่เลย แต่เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขี่แพะไล่เขาแพมมี่ก็จะลูบหัวแพะนะคะแล้วก็จะทำให้มันเชื่องได้ ให้มันหยุดไล่ ผมเป็นคนโดนเหรอโอ้ยของครูนี่คือแบบสลับกันนะฮะสลับกันโดน เราไม่มีทางปล่อยให้เพื่อนเหงานะคะถ้าเพื่อนล้มแล้วเราก็ต้องแบบว่าซ้ำคนล้มนะ นิสัยไม่ดีเนาะ แต่ว่าเราโดนทำก่อนน่ะเราก็ทำกลับไม่โกงไงใช่ไหมOkay, let's see the second one. Which one are you in right now? 1, 2, 3, 4. The fourth one. The fourth one. Falling down the stairs and falling into the trap. Huh? I think this one's just calling me out. That's just my life. Oh, just so you know, I set up that trap. Aw, man. Yes. Falling down the stairs and falling into the trap. Huh. I guess is a good translation. I don't know. I'm like, when it comes to Test Your Thenglish, I'm like questioning my both my English and Thai. I'm like, what the heck is this? How should I be explaining it to my friend? How? Okay, what do you think about this one? No rush. I'm trying to think because I know, like, I have an idea in my brain of what I think it might mean, but I don't know how to put that into, like, language because my idea is just, like, a very abstract. I don't know how to word it. It's kind of like being led into someone's deception, but, like, putting it into words is a little hard. Like, if there's a trap there, like, you stumble in, but then somebody just, like, leads you and you follow all the wrong stuff. Because the stairs would be, like, usually lead you to somewhere, right? Like, you could go back up the stairs, but nah. You just fall down them really fast all the way right into the trap. Oh. So I think it's kind of like, I think it has a similar meaning to, like, somebody who accidentally found themselves, like, led into a bad situation, but then they just very quickly went, like, all the way into a bad situation. If that makes sense. It's hard to put into words, but yeah. I really like how you said you don't know how to put it into a language. It's like I imagine, like, there's a path. They're on it. It's not the right one. Then boom, trap. But it's like wording it is weird. So ใช่มันคืออันนั้นแหละทุกคนมาก็เมื่อกี้แพมมี่เขาบอกว่าเขาคิดแล้วมันแบบเขามีภาพอยู่ในหัวแต่เขาไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นภาษาได้ทุกคนแต่เขาก็พยายามมากเลยเขาบอกว่ามันก็ดูเหมือนกับคือบันไดอ่ะมันเป็นอะไรที่น่าจะพาเราไปสู่อะไรสักอย่างอยู่แล้วใช่ไหมแต่ในขณะที่เรากำลังเดินแล้วอยู่ดีเราตกบันไดเนี่ยแล้วล่วงลงไปในแทรปเลยในกับดักเลยอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันน่าจะแบบยังไงอะมันเหมือนกับแบบว่ามันส่งเราไปแบบคนที่แบบยังไงดีล่วงตกบันไดแล้วยังจะตกลงไปในโอเค I'm struggling explaining it in Thai. Oh God, I struggle to explain my guess, so it's fine. It's like one of those ideas where, like, you understand it, but explaining it is like, yeah. Okay. ก็คือเขาบอกว่าแบบเหมือนกับว่าเราร่วงตกบันไดแล้วเรายังร่วงตกลงไปในกับดักอีกแบบแล้วมันเร็วแล้วมันดูเร็วกว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยกับดักมาจากไหนงงWhat is your final answer to put it simply? I don't know if you can even put it simply.
Yeah. I think to put it simply, like they ended up in like a bad situation, but instead of getting out, they went all the way into a bad situation. Yeah. So That's it's like it. okay. So it's like you were just it's like you were just walking there and then suddenly you fall into a bad situation. So suddenly things like Yeah, that. it just like it comes out of nowhere. Like whether it's like a chance, whether somebody like brought something up that's bad and you go down a rabbit hole, just like something bad comes up and then you have a chance to like not think about it or not go there or not do the thing, but instead you like just go all the way into the bad thing. Okay. Okay. And that's your final answer. Yeah, if you can understand my guess. I'll try my best to explain it in Thai ก็แพมมี่เขาตอบไปแล้วนะคะเขาก็แบบว่ารู้สึกยังงงกับคำตอบตัวเองแต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าอันนี้แหละน่าจะใช่เขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าเราเดินอยู่ดีแล้วอยู่ดีก็ล่วงลงไปหาปัญหาเฉยเลยด้วยความที่ภาษาอังกฤษมันแปลออกมาว่า trap เนาะมันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นกับดักอ่ะเขาก็เลยเข้าใจว่ามันแบบเหมือนใครสักคนหนึ่งที่อยู่ดีๆก็เหมือนกับตกลงไปในเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีโดยที่ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นมา let's see what the answer is ทะแทงตกกระไดพลอยโจรนะคะก็คือว่าจำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่มีทางเลี่ยงนะคะจริงๆก็คล้ายๆไหมแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอย่างเดียวนะจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้เป็นปัญหาอย่างเดียวเปล่ามันต้องแบบเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าที่มันไม่มีทางเลี่ยงเฉยๆแบบเหมือนกับว่าเพื่อนจะไปดูคอนเสิร์ตเราไม่อยากไปแต่เพื่อนก็ดันแบบว่าเอ้ยไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตกกระไดพลอยโจรไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนด้วยอย่างเงี้ยมันได้ทั้งดีและไม่ดีนะคะแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเรื่องที่แบบไม่ดีเสมอไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ที่แพมเขาพูดว่าแบบอยู่ดีๆก็เข้าไปอยู่ในจริงๆมันก็ใช่นะจริงๆมันก็ใช่เนาะมันก็บวกหนึ่งได้โอเค so the literal meaning of this idiom is you fall off the stairs fall off the stairs and you happen to how do I do this how do I say this okay I'm struggling so you fall off the stairs and that's how you have to do what other people do so that's the whole meaning of it that's not a direct translation at all okay so the meaning of this is you are put into a situation where you can't get out of it and so you have to go on with it like to move on with it it's like if your friends are going to a concert and you're like nah I don't want and your friends are like oh but we're all going 5 of us without you how could we be having fun and you'll be like yeah okay fine yeah you are falling into that situation like you cannot It's kind of similar to what I thought, but like not only bad. It can also be like good things. You just like didn't necessarily like do it on purpose. yeah, exactly. So people are like plus one people. I don't know. I feel like I got it right for some situations, but not every situation. It's like a 0.5 maybe. But yeah, I do think this idiom can be used for both bad and good situation. So you don't have to, fall into a bad situation to use this idiom. Just anything, like anything your friends make you do and you cannot get out of it, or
you know, you can like your mom wants to go to Disneyland and she's like, yeah, I'm just gonna pay for you, and you jump into It's like, okay. yeah, I'm like, yeah, okay, I'll fall into that situation. Why not, right? Yeah, so I think your answer is quite accurate too. Like to fall into something that you don't even know that you want to do that. Things like that. I think part of your translation that you said kind of was what I was struggling to say. It's kind of like you fall into something and then you have to go along with it. I just thought it was like really bad. Okay, I'm just gonna give you +1! Yay! Oh! I don't know why that was so hard for me to put into words, because then you did it so easy and I was like, oh. No, it's okay, I understand you. My late nighter is like, oh, so Pammy, you fell into this stream without you knowing. Yeah, she also fell into the stream. She fell into my trap. This is my trap, guys. My trap. That's a good trap, good trap. Yeah. Would fall again. Oh, I would love you to fall again. Okay. I'll think of something. Okay, the next one. You got 2 points already. So 1 more point to get to the minimum. 2 more to get above the minimum. 4 more to get to the maximum, and 5 more to get to the best. Okay? Okay, let's go. The next one, the 5th one. Ta-dam. Scoop water and pour it over the stump. Oh, this one is accurate though. The translation. Finally, Google. You do me some justice. Okay. Scoop the water and pour it over the stump. The stump. I don't know if you can see the picture, but the picture helps too. Yeah. I feel like the stump is probably symbolizing like either things that have ended or like people. Maybe if it's something that's living, maybe it's like you should still care for people even if they've passed on, kind of something like that. Like you know how people will like do things in honor of people who've like passed away before them and stuff. I think it's something along those lines. Like it's encouraging people to like just like remember and like look out for their ancestors, or even just enjoy people who came before them. Like still care for them and stuff. Wow. That is so big brain. Or very small brain, I'll find out. So, okay, to make it simply, what's your final answer? Now you should still take care of the people who've come before you. Like still honor them and stuff. Okay. So you think the stump here refers to like old people that you Not necessarily old, but like people who have like already died, because the stump is like a dead tree. So it might be symbolism, maybe. Okay. So like respect them still, or like still like think of them or things like that. Yeah, because they're still giving water to it, so like they're still caring for the dead stump, right? They're still giving it water even if it doesn't need it. Okay. That's like you still do it to honor the tree. Okay. And that's your final answer. I think so, because now I just came up with an opposite idea that's a lot less nice. What is it? Tell me. I want to know. Doing something very useless, because it's a tree stump. We can't water it anymore. I think I'm gonna go with the other one though, the first one, because it's nicer. But in case I was wrong and the second one's right, I'll at least know I got there eventually. I just won't have a point. Okay, so the first one is the final answer. Yes? โอเคก็เขาได้คำตอบมาแล้วนะคะแล้วเขาคิดมา2คำตอบด้วยแต่เขาเลือกคำตอบเดียวนะคะซึ่งก็คือคำตอบเขาบอกว่าคือตอไม้อะซ้ำอะตอไม้อะมันตายแล้วถูกไหม
แต่ว่าในสำนวนเนี้ยเขายังตักน้ำแล้วเทใส่อยู่บนตอไม้อยู่ เขาก็เลยบอกว่า เขาคิดว่ามันน่าจะเปรียบเทียบได้กับบรรพบุรุษ หรืออะไรแบบนี้เนาะที่เราแบบว่ายังควรที่แบบว่าเสียชีวิตไปแล้ว หรือคนที่ไม่ต้องบรรพบุรุษก็ได้หรือว่าคนที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือคนที่ไม่อยู่กับเราแล้ว ที่เรายังควรที่จะต้องแบบว่าให้ความเคารพเขายังคิดถึงเขาอะไรอย่างนี้อยู่ เพราะว่าเหมือนกับการที่เรารดน้ำบนตอไม้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเรายังแบบว่าคอยดูแลอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะเสียไปแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็เลือกคำตอบนี้ แต่คำตอบที่สองที่เขาคิดออก ก็คือทำอะไรสักอย่างที่มันไร้ประโยชน์มากๆ เพราะว่าการเอาน้ำไปรดตอไม้ที่ตายแล้วมันไม่ได้ทำให้ต้นไม้โต ซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดูไร้กาจมากๆ แล้วเขาไม่อยากจะตอบเขาอยากจะตอบอันที่ดีกว่าเว้ย เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน ไปเวนั้นได้ไง มาจุจำตักน้ำรดหัวตอนะคะก็คือแนะนำเท่าไหร่พร่ำสอนเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ผลนะคะก็คือเหมือนกับว่าคนที่แบบว่าหัวตื้อมากๆไม่รับอะไรอีกแล้วนะคะโอเค so you pour the water over the stump it means whatever you do whatever you say whatever you suggest whatever you teach a certain someone they don't receive him Oh, that makes sense because it doesn't absorb the water anymore. Yeah. I got so poetic with it, but nah. but it's you just know the what? person's as stupid as a stump. No, but it's very It's me, I'm the stump. No. People are like, wow, you are so big brain. Like for the answer that you got, it's like, wow, ancestors. How did it go that way? But I was thinking too hard. yeah, but you know what? This is a fun in this game because I can learn a lot of different interpretations for each of the idioms from my international friends, and sometimes I'm like, oh, this is even better than the real meaning. แพมมี่ก็บอกแพมมี่ไปแพมมี่เขาบอกว่าเอ้ยมันก็ make sense อยู่นะเพราะว่าตอไม้อะมันไม่ซับน้ำแล้วไงก็แปลว่าไอคนนี้มันไม่ซับความรู้ไม่แบบสมองมันไม่ซึมซับแล้ว มันก็ใช่อยู่นะอะไรอย่างงี้ซึ่งเขาบอกว่าเขาคิดเยอะเกินไปนะคะล็อกหลบถ้าตอบอันที่สองครูก็จะให้คะแนนนะตอบอันแรกactually your second answer was quite right Yeah, the second one was pretty close, but it was not my final answer. Yeah, that's why right after I was like maybe I should have gone with the second one. Darn, you still heard me guess it. It just didn't count, but I'm still big brain. I still got it. I don't have a point, but I got it. Yes, you got it. And it's just because idioms are not. A lot of idioms are not that nice, to be honest. Yeah, that's why I thought afterwards. I was like, wait a second. Yeah, they're usually something to teach your children with. So usually they'll be like, do not be like a blah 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 blah. Do not do that blah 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 blah. And they use idioms to teach them. That is why a lot of idioms are not nice. Yep. So you still got 2 points. It's okay. You have 5 more. You still have 5 more, Pammy. You still have 5 more. You're halfway through. Them, when giving alms, don't ask the monks. I don't know what an alm is. What is an alms? Wait, I am going to. I'm not gonna Google Translate. I'm going to do the dictionary. Okay, where's my English to English dictionary? Okay, alms. Alms. Something given to. Wait. Alms. Okay, alms. Something given to the poor as charity, such as money, clothing, or food.
Okay. Mm, So when you give like donations or things like that, yeah. Don't ask the monks. Mm. mm. I Mm. feel like this one. I feel like I'm thinking of a straightforward answer, so it might be kind of wrong because usually it's not straightforward. But I feel like it's kind of along the lines of like or giving. Would giving? I'm trying to think of if giving. The way it's translated, like the tense and stuff's weird because I want to say it's like if you need help, don't ask people who already have sacrificed everything. But it sounds more like if you're giving help. Like, oh, maybe that's it actually. Like, if you want to help someone, don't help the people who've chosen to give up everything. Yeah, maybe. Because it's like, if you want to, like, help somebody, you should help people who want help, not really people who've, like, chosen to give up everything. Like, that's their choice. They don't really want or need your help necessarily. So if you want to help someone, don't help somebody who has chosen to give things up. Like chosen to sacrifice. I see. Okay. So do not make your effort be in vain by helping the wrong people, things like that. Less in vain and more like, I don't know, it's kind of like if you're offering a monk like, hey, I can give you this thing, but they chose to give it up, it's kind of like disrespectful. Yum. So, is that your final answer? Yeah, like don't help people who've chosen to sacrifice. โอเค เขาบอกว่าคำตอบของเขาก็คือ อย่าช่วยใครคนหนึ่งที่แบบว่าตัดสินใจที่จะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนกับว่าเหมือนไม่ได้หมายความว่าแบบไม่ให้ช่วยแต่หมายความว่าคืออีกคนนึงอ่ะเขาเลือกแล้วว่าจะแบบว่าไม่ต้องให้ช่วยอ่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาบอกว่าการที่เราเหมือนกับไปเสนอหรือไปให้อะไรกับคนที่เลือกว่าจะไม่เอาแล้วอ่ะมันก็เป็นอะไรที่มันดูไม่ค่อยเคารพนิดนึงเหมือนกับว่าไม่เคารพการตัดสินใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นตักบาตรอย่าทำพระใช่แล้วอวยพรหน่อยพี่โอคุสอบวันสุดท้ายสู้ๆนะไอ้หนุ่มขอให้ที่เก่งมาออกหมดเลยที่ไม่เก่งมาก็ถ้าออกก็เดี๋ยวรู้กัน แต่สู้ๆนะคะขอให้ได้คะแนนที่อยากได้นะโอเค let's see the answer ปั๊มตักบาตรอย่าถามพระนะคะก็คือความหมายก็คือจะให้อะไรคนอื่นอย่าไปถามเขาว่าอยากจะเอาไหมหรือว่าอยากได้ไหมคือถ้าจะให้ก็คือให้เลยนะคะประมาณนั้นคือปกติแล้วอ่ะมันเอาจริงๆอันเนี้ยมันคือความเอเชียแหละมันคือแบบวัฒนธรรมของชาวพุทธด้วยเนาะแล้วก็ความเอเชียด้วยที่คนเราก็มักจะมีความเกรงใจอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับแบบว่าเวลามีคนเอาหนึ่งมาถามว่าโฮคุอยากให้ซื้ออันนี้ให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือโฮคุว่าถึงแม้จะเป็นอย่างเงี้ยก็มีความเกรงใจนะที่แบบว่าไม่เป็นไรค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ในใจก็คือแบบอาจจะแบบโอ้ยอยากได้อ่ะแต่ว่าไม่อยากจะพูดว่าอุ้ยอยากค่ะซื้อให้หน่อยอ่ะมันดูพุ่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันมีความเกรงใจอยู่ในสายเลือดของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าตักบาตรอย่าถามพระคือไม่ต้องถามพระว่าแบบจะกินนี้ไหมคือจะให้อะไรก็ให้ไปเลยงี้ประมาณนี้ค่ะโอเค so I think this is a culture thing especially for Buddhists so every morning actually or every lunchtime we usually offer food to monks they will leave the temples to walk around into like you know the residential area just for us to be able to give them food because monks don't make profits from anything they don't have well nowadays I think they do have some money
just so that they can actually buy some necessities if they want to. But actually according to the rules in quotation marks for monks, they're not supposed to hold on to any money. So that is why every food that they have comes for free from the citizens, from other Buddhists out there. That is why this idiom came up. And it means if you are offering food to monks, you don't ask them what they want to eat. That means if you want to give something to someone, you don't ask them if they want it. It's like if a fan asks you, like, Pammy, do you want a PS5? If you want it, I'm gonna buy it for you. And we know a PS5 is expensive. And like, I mean, okay, we can say like, buy me a PS5, things like that. But if you are not brave enough to say that, or maybe you are, I don't think you have that word in English, but we have a thing when it's called เกรงใจ which means like you are being very humble. You don't want to actually say what you need because you don't want them to spend it on you. Things like that. So when you ask like, yeah, Pammy, you want a PS5, and you're like, oh, it's okay. Just keep the money to yourself. Don't buy it for me. If you buy it, you just buy it for yourself. Things like that. That is this idiom. If you want to offer food to monks, you don't ask them what they want to eat. You just give it to them. That makes sense, yeah. Yeah. Because then if you ask them, they'll just say like the cheapest thing because they don't want to take your money. Yeah, exactly. Exactly. Things like that. อย่างนี้นี่เองใช่เขาก็บอกว่าแพมมี่ก็บอกว่ามันก็ฟังดูใช่นะมันก็เป็นสิ่งที่แบบก็เราเกรงใจอะเนาะเราก็ไม่อยากให้เขาซื้อแต่ผมก็ยังถามก่อนอยู่ดีบางอย่างให้เราไม่ใช้ก็เสียดายของมันก็ใช่แต่ว่าบางอย่างอ่ะมันต้องดูสถานการณ์ด้วยอะค่ะหมายถึงว่าถ้าเราอยากให้เขาอ่ะเราก็ให้ไปเลยดีกว่านะดีกว่าคือให้มาโฮคุก็ใช้อยู่แล้วแหละจะใช้เมื่อไหร่ก็ตามนั้นแหละเหมือนแบบว่าเหมือนเพย์5ที่โฮคุได้มาก็ไม่มีใครถามโฮคุนะแต่ว่ามันคือของขวัญน่ะด้วยความที่มันคือของขวัญน่ะเราก็คือสิ่งของขวัญน่ะเราก็ควรที่จะแบบว่าสำหรับโฮคุนะโฮคุมีความรู้สึกว่าเราอ่ะน่าจะรู้อยู่แล้วในระดับหนึ่งว่าคนคนนั้นชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไรถ้าจะซื้ออะไรให้เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เรารักเป็นคนที่เราชอบอย่างเงี้ยเรายิ่งอย่าไปถามเขาเพราะว่าถ้าถามอ่ะถ้าอย่างโฮคุว่าโฮคุก็จะไม่สมมุติว่าแบบอยากได้กระเป๋าชาแนลไหมคือใจจริงก็คงอยากได้แต่กระเป๋าชาแนลมันแบบใบละหมื่นอ่ะก็เลยแบบว่าไม่เอาอ่ะอยู่ที่สถานการณ์และความเหมาะสมของคนที่ถามใช่เป็นอย่างนั้นแหละตามนั้นครับโอเค so 1 2 3 4 you have 4 left Oh no! Cut off the tail and let it go. Let it go. Let it go. Let it go! What would it be? I'm trying to think because the tail is usually like the back, right? Like backwards. So maybe it means. I'm gonna go with a very simple guess for this one. That's like kind of related but not related. I think it might mean like sometimes you just have to move on from the past. Because if you look backwards, the tail is backwards. So like maybe like the tail of your life in a way. Like sometimes you just have to move forwards and like not be in the past. Just like let it go. Just move forwards. Cut off the past. So you move forward. You have to move forward. So to put it simply. Okay.
Is that your final answer? Yup, that's the only one I got this time. โอเค โอ้โห คำตอบนี้มาเร็วมาก What a fast answer you got there เขาบอกว่ามันน่าจะเป็นประมาณว่าเราต้อง move on แหละ เราต้อง move on นะคะว่าแบบว่าเราควรจะแบบว่าปล่อยเรื่องราวในอดีตไปแล้วก็ไปกับอนาคตไปกับปัจจุบันและอนาคตแทนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยากอยู่นะคือวัดโดน Google กินไปแล้ว งงมากแล้ววัดไปไหนที่อย่างเงี้ยไม่แปลให้ออกจะชัด ไม่เข้าใจเลยมันพูดว่าวัดอยู่แล้วทำไมไม่แปลมาให้เรางง โอเค so the answer is ปุ๊มตัดหางปล่อยวัดนะคะก็คือการตัดขาดไม่เกี่ยวข้องกันนั่นเองนะคะ so actually this one the literal meaning of it it's you cut off the tail and you release it to the temple I don't know why Google The let it go was completely wrong. I don't even know like this one is it clearly says temple but why did Google eat the temple up for some I'm very sure my answer was wrong now. So it means to cut it off like if you want to cut the tie of someone you said you ตัดหางปล่อยวัด this one like if a mother or father parents they hate the kids so much and want to cut the tie off them they'll we'll call it with this idiom too they like ตัดหางปล่อยวัด this kid so this idiom actually came from in the past in the very ancient time because we can be very superstitious about everything because we are Asian we are Asians and so we are superstitious and some higher ups they usually before this they usually own chickens a lot of chickens in their yard and to make the bad luck go away apparently they cut off the chicken's tail and release them somewhere yeah I don't know why I'm reading this yeah it's like oh wow like Poor chicken. yeah if anything bad happens like if you fight if there's a fight happening or some crimes happening you have to do this ritual of cutting the tie with the bad luck away yeah for some reason they use chickens why chicken What did the chickens do to you? yeah what did chicken wait ก่อนที่จะนำไปปล่อย They can make จะ such ตัดหาง tasty nuggies. You don't have to do that. You gotta eat the whole chicken. Like, why cut off the chicken? Yeah, I know, right? Oh, but it's like a long time ago, like hundreds of years ago. Yeah. So yeah. So apparently they cut off the tail just for other people to know that this chicken is bad luck. Like we cut off the tail for other people to not, mess with the chicken. Yeah, so because that they're they bad don't luck. see it and they're like, oh, free chicken. Like, no, you don't want this one. Yeah, no, you don't. Yeah, because they're bad luck. They're released from some bad luck people or things like that. And I'm like, wow, okay. I learned something every day from this stream. Yeah, chickens are friends, not food or Pokemon for fighting. Okay, just so you know, we used to have this breed of chicken that we use them to fight, like a Pokemon. Oh, dang. Yeah, we call it fighting chicken. Like really, literally. Yeah, I've heard of stuff like that before. Yeah, and they're very, very aggressive. These kind of chicken, yeah, and a lot of if I recall correctly, what my dad told me about them, these chickens are very, very expensive. Like they're mostly roosters, I think.
Yeah, so very, very aggressive, very expensive, and the ones who own them, they usually take care of them like they're gold because they make gold, they make money. Yeah, so yeah, they're like Pokemon too. We don't really do that anymore. Maybe some rural parts of Thailand they still do it. Yeah, they're very, very expensive. Very, very strong chicken too. You don't mess with them. Yeah. Sometimes they put like, Beyblades? When they put like all the blades around it, they put it like wrap it on the legs of the chicken too. That's Just terrifying. to hurt another chicken. Yeah! Yeah, I see it. I'm like, wow, this is serious. Every time I see a chicken now, I'm gonna be like slightly concerned. I'll be like, is this chicken going to kill me? Yeah, hello, baby. Rooster fights. I heard they do put like chopped metal objects around their feet. Yep, they do. They do. And they're very, very cool looking, I'm gonna tell you. Yeah, but it's not very fun for another chicken though, because they get hurt. But, Pam learning Thai. น่ารัก Ooh, น่ารัก น่ารัก means cute. น่ารัก Cute! Thank you! Yeah, thank you. Okay. You have 3 left. Oh no! You have 3. 3 On the bright side, if I'm the only one with 2, I've got a new number. I can be the new minimum. Look out! Yeah, you're almost there. Okay, the next one. Ba-dum. Blind men feel the elephant. What does that mean? I don't know this one. Okay, let me see. Okay. Okay, makes sense. Okay, I know now. I think I might take this one a little more broad from the exact words and kind of just like everyone has their own way of doing things. So even if like it might not necessarily make sense to you, like everyone has their own way of like doing things and seeing the world and stuff. Everyone has their own perception, I guess. That's interesting. Is that your final answer? Yee. You're like, yee. If I overthink it, I'll come up with more answers, and then I'll be mad if one of the other answers was right. Exactly! Because you were there before. Yeah! So now it's like first answer, yes. โอเคแพมมี่เขาบอกว่าเขาเคยผิดพลาดมาแล้วด้วยการแบบว่าคิดเยอะ แล้วมีหลายคำตอบเกินไปแล้วเขาก็เลือกคำตอบที่ผิด เพราะฉะนั้นเขาจะเลือกคำตอบแรกที่เข้ามาในหัวเขานะคะเขาบอกว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นประมาณว่า แต่ละคนก็มีความคิดของตัวเองมีแบบว่ามีจินตนาการเป็นของตัวเองเนาะว่าแบบว่าอยากจะแบบเห็นภาพนั้นเป็นอะไรแบบนี้มันคือตาบอดคลำช้างอะทุกคนซึ่งแน่นอนว่าผิดแต่ไม่เป็นไร and the answer is จะจำตาบอดคลำช้างนะคะ it's pretty accurate for this one blind men like touch how do you call it touch or feel the elephants คนที่รู้อะไรด้านเดียวแล้วเข้าใจแต่อย่างนั้นสิ่งนั้นเท่านั้นนะคะ the meaning of this one is someone who knows something from a certain angle only and you only understand or makes perception about that thing in a how do you call it like with just that angle that you know Okay. Like a limited way, like you can't see the other yeah ways of seeing it. Yeah, it's like oh Pammy you have white hair that means you're old things like that but no How dare no Listen, just because I grade from birth
Wow, you have gray hair all over you. That means you're old already. but when they see your face, they be like, oh, never mind. You're not. You just have white hair. That's it. ก็คือบอกเขานะคะว่าแบบว่าก็ยกตัวอย่างเช่นทำไมแพมมี่ผมขาวล่ะแสดงว่าแบบต้องแก่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันรู้ด้านเดียวรู้แค่ว่าเขาหัวขาวอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอหันมาแล้วแบบไม่ขาวนี่ไม่แก่นี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เนี่ยแหละตาบอดคำช้างคือรู้อะไรแค่ด้านเดียวมิติเดียวแล้วก็เข้าใจแค่อย่างนั้นอย่างเดียวประมาณนั้นโอเค you are very close to getting a new standard for the minimum score. Let's go! I can at least get something! Okay, two more, only two more. Blind people get glasses. This one is very accurate. I'm torn on this one. Because the reality is, it could be like, they could just be implying like people who can't see as well need to get glasses, but it could also be like actual blind people who can't see anything. Like glasses aren't really gonna help them. I'm trying to figure out exactly to what depth of not seeing Google Translate is trying to mess with. Yes, you have to beat Google Translation. Let's go. Maybe what it's meaning is that like even if something is futile, people will always try to improve things. Like they always want to fix it even if they know it won't work. Is that your final Maybe. answer? Yes. I don't know if I don't trust myself or Google Translate at this point. Yes, question mark. Yes, question mark. Yes. Okay. So เขาได้คำตอบมาแล้วนะคะเขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่รู้แล้วว่าเขาไม่เชื่อตัวเองหรือเขาไม่เชื่อ Google Translate นะคะเขาเริ่มไม่แน่ใจในตัวเองแล้วตอนแรกเขาก็พูดอยู่นะว่าแบบน่าจะแบบเป็นอะไรที่แบบตอนแรกเขาคิดว่าคือกำลังคิดอยู่ว่าสำนวนเนี้ยมันหมายถึงคนที่ตาบอดจริงๆหรือหมายถึงคนที่ตาบอดแบบที่เป็นแบบแค่เปรียบเทียบเฉยๆเหมือนกับคนที่มองไม่เห็นสิ่งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลือกที่จะตอบว่าน่าจะ Wait, what was your answer again? I forgot. Just that people will always try to fix something, like even if they can't. โอเคคำตอบเขาก็คือใครสักคนที่พยายามจะทำอะไรสักอย่างถึงแม้ว่าเขาจะทำไม่ได้ก็ตามประมาณนี้เขาคิดหลายตลบเขาแบบเขาเริ่มมึนเพราะว่าสำนวนเอาจริงๆนะมันสำหรับกูว่ามันยากเพราะว่ามันไม่ได้ตรงตัวตลอดเวลาอย่างอันเนี้ยพอมันตรงตัวปุ๊บคนก็จะคิดเยอะไงใช่ไหมมา let's see if the answer is correct จันตาบอดได้แว่นนะคะก็คือคนที่มีสิ่งที่ตัวเองที่ตัวเองใช้ประโยชน์ไม่ได้นะคะสำนวนนี้มักจะใช้คู่กับหัวล้านได้หวีก็คือเหมือนกันนะคะหัวล้านได้หวีตาบอดได้แว่นOkay, so blind people get glasses. That means a person who owns something they cannot use. That makes sense. Yeah, they're they just cannot buying make something, use of but it. then they can't use it. Yeah. Actually, we have another one. It's like a twin idiom for this one. It's the bald people get the comb. Yeah. So you cannot actually use it because you don't have any hair on your head. So yeah. It's just like that. You know, sometimes idioms are very tricky. They can be literal or not literal at all. Yeah. Yep. Okay. Pammy, the last. You are at the very, very last. Idiom Temptation for to today. throw on purpose just to be the lowest. เขาบอกว่าพอถึงข้อสุดท้ายแล้วเขาก็เริ่ม
อยากจะเทแล้วเพราะว่าเขาอยากจะเป็นเขาอยากจะเป็นคะแนนที่น้อยที่สุดนะตอนนี้ โอเค the last one จะจำ palm tree with a broken top this one is very this one is very accurate How is the top broken? What does this even mean? I don't even know like what this would mean if it was like is that not just like a tree broken in half? What am I supposed to make of this? It's over. I don't have to throw on purpose. I'm confident I will not know what this means. What? Yep. Palm tree. You know what? Sometimes idioms are like just sentence to me. It's like you are saying, "Oh, baby, see that? It's a palm tree with a broken top." And what? And what? What about it? You can do it, baby. Come up with something big brain. And maybe okay, a palm tree with a broken top is like a tree, but like maybe there was a storm or something and it broke the top off. So like maybe maybe a person who went through a hard time. I don't know. If the tree is a person? Question mark. If a tree, okay, so is that your final answer? Does that even count as an answer? I have no idea, but is it? Question mark. It's the final anything that can come out of my mouth, I think. Okay, so a person who has been through hardships. Is that your final answer? Yup, they're just like mentally they're like a palm tree with no top. Just yup. Okay, it's me right now. I am the it's me. เขาบอกว่าอะไรที่ออกมาจากปากเขาคำแรกอันเนี้ยก็น่าจะเป็นคำตอบสุดท้ายแหละเพราะว่าเขาคิดอะไรไม่ออกแล้วเขาไม่แน่ใจเลยว่าสิ่งนี้มันจะแปลว่าอะไรนะเขาก็ตอบมาว่าคิดว่ามันน่าจะเจอพายุละมั้งแล้วก็แบบมันก็เลยแบบว่าหักไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดว่าคำตอบสุดท้ายของเขาน่าจะคือเป็นคนที่เหมือนกับเจอเรื่องราวลำบากมาเยอะอะไรอย่างนี้โอเค let's see the final answer to the final idiom for today I already know I lost, but we'll see how bad. จะดันปานยอดด้วนนะคะโอเคคนที่ไม่มีหนทางทำมาหากินคนไม่มีบุตรสืบสกุลความหมายมันโคตรล้ำจริงตาลยอดด้วนนะคะก็คือคนที่จริงๆก็คือคนที่ไม่เจริญก้าวหน้านั่นแหละThe meaning okay you are right about a palm tree being a person actually yes but this means a person who cannot grow anymore like financially wise or living wise you cannot you don't grow or a person who don't have kids to like continue the business of the house or things like that it's like you are the tree with no tops anymore things like that this one is hard yeah this one is hard yeah At least I knew it was a person at least I feel smart Yay at least you got it that our idioms are very very you know it's comparison stuff a lot so but I do think that's because if you don't have the top of the tree that means you're growing very very slowly right if somebody who plants I don't know I don't plant because I have a very very hot hands that's what we call people who can't plant
every plants I plant die. Oh, same. They die right away. They Yeah. don't even grow. Like Yeah, I'll plant a seed, nothing ever. Yeah, exactly. I actually tried cactus because I heard that they don't really need water. You can just like neglect it and just water it like sometimes. Sometimes. Yeah, just sometimes. They still die on me. So I'm like, yep, I give up. I'm not gonna plant anything anymore. But yeah, so these are the 10 idioms for Pammy, and congratulations, Pammy! You are the new minimum! Let's go! Everyone learn them for me! Let's go! You are the new minimum. My prize is I became the new standard, just not on the end I expected. It's better than being mid. I'll take it. It's not mid. Yay! Awesome! แพมมี่ได้เป็น New Minimum แล้วนะคะ ได้คะแนนที่น้อยที่สุดของเรามาแล้วนะคะ ก็คือ 2 คะแนนนั่นเอง You got 2 points for this game. Woo! I started so strong. Where did it go wrong? Yeah, you started well. It's okay. Well, you made good impressions. It's okay. So, That tends to be how it goes with me. I always start strong and then I like start thinking too big and everything just falls apart. เขาบอกว่าเขาเริ่มมาอย่างดีเลยแล้วอยู่ดีมันล่วงไปตอนไหนวะเนี่ย เหมือนแบบยิ่งผ่านไปหลายๆข้อเขาก็ยิ่งคิดเยอะขึ้นอะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบว่าเริ่มแบบถล่มลงมานะคะSo Pammy, what do you think about Thai idioms? It's interesting. I always like learning about like idioms in different languages. I don't remember any right now, but when I was learning French too, it's just something fascinating comparing like idioms in different languages because like when you think about it, almost none of them translate directly. So it's really interesting trying to like explain and figure out what they mean because then if somebody who's learning a language hears one, they're like, what the heck? It's so cool. Yeah, and I think it's really cool because lots of times you can learn cultures and like how ancient people were living back in the day for that country as well, for that region as well. Like how we, use buffaloes in the rice field or, play glass abacus. We use abacus to calculate or things like that. Yeah, it's quite interesting. That is why I came up with this game, and I really hope you guys have fun. I really hope my guests have fun with my game. I like trying to be big brain, even if the brain goes in the wrong directions. It's fun. Yes, exactly. So, this is the end of the game, guys. And thank you so much, everybody, for coming. Thank you, Pammy, for coming to my game as well. And you got a new minimum, too. I'm so proud of you. Yeah! I'm so proud of you. I made it easier for the other guests, right? Yeah. Probably. Yeah, in case they're not very competitive, but a lot of them are very competitive. Oh yeah. A lot of them were like, nah, it's okay, it's just a game, but when it went on, they'll be like, no, I'm gonna get this, okay. I'm like, oh, okay, I have a whole day for you. It's okay. So yeah, baby, do you have anything to advertise? Anything from Play Asia that you want to say? This is your stage. I am actually I'll have to post the exact link and time because it won't be on my channel directly, but I will be rerunning it. I am doing a 1-hour Final Fantasy XIV music concert on Saturday. So you guys can look forward to that. I think in most Asia time zones, it'll probably be really early Sunday morning. Yeah. Oh, it's a concert? Wow. Yeah, so I'm gonna be having a couple songs myself and then a couple of group songs.
okay, just for Final Fantasy 14? Yeah. Oh, that is nice. Okay, ก็วันอาทิตย์นี้นะคะ Is it gonna happen on your channel or? It's gonna be on another channel, but I have to post the link later because it's part of an online convention called EtherCon that's like in the game. Like in the MMO. But I'm gonna put it on my channel. I'll run it again as another live stream afterwards. And that'll be probably a little over a day later. โอเคก็เดี๋ยวแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นของเวลาไทยน่าจะเช้ามากๆวันอาทิตย์นี้นะคะเดี๋ยวแพมมี่เขาจะถ้าเกิดว่าใครติดตามแพมมี่นะคะเดี๋ยวแพมมี่ก็จะโพสต์ลิงก์ให้เขาจะมีคอนเสิร์ตที่เขาจัดเองเป็นคอนเสิร์ต1 ชั่วโมงเพลงจากเรื่อง Final Fantasy 14นะคะสามารถแวะไปดูกันได้นะคะสามารถติดตามแพมมี่ได้ที่ช่องที่โอคูแท็กไปเลยแพมมี่ on Twitch too right If I recall correctly โอเคเขาอยู่บน Twitch ด้วยนะคะแล้วก็อยู่ใน YouTube ด้วยแล้วก็มี Twitter ด้วยโอบาเกะแพมนะคะยังไงก็สามารถไปติดตามแพมมี่ได้เลยนะคะ Please don't forget to follow my boss and yours and don't forget to buy stuff from PlayAsia because they have a lot of promotion there and they are very very nice people so yeah go visit PlayAsia as well yes Yay! And go subscribe to Hoku right now! If you're one of my viewers and want to watch the English streams, follow Hoku's Twitch because I think he said there's English streams there, right? Yes. I'm playing AI the Zomnium Files right now, so it's a very fun game. But the next stream should be the end of it. So yeah, and I'm gonna start Ace Attorney next. Yep. Yeah! Let's go! Let's go! Best game! Yay! I'm so hyped. I want to see my edgy. Yeah! Edgy Goong. Although my Oshi is Phoenix, but well. They're both good. Yeah, they're both good. Exactly. So, thank you very much everybody for coming ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาดูกันตอนนี้เกมก็จบลงไปแล้วด้วย2 คะแนนนะคะได้นิวมินิมัมมาแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวไงก็ฝากติดตามแพมมี่ด้วยนะคะแล้วก็ใครยังไม่ได้ติดตามโฮคุผ่านไปผ่านมาก็รบกวนติดตามด้วยนะคะโฮคุมีช่อง Twitch ด้วยนะคะชื่อ Hoku PLG นะคะ HOKU PLG สามารถไปติดตามได้โฮคุจะไลฟ์เป็นภาษาอังกฤษล้วนที่นั่นเลยนะคะแต่สามารถแชทเป็นภาษาไทยได้นะไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะก็หวังว่าจะมีวันที่ดีค่ะ Hope you have a good the rest of the day and I'll be going now bye bye ว้าวสมาชิกของโฮคุมีการปรับแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้สิทธิพิเศษจากโฮคุแล้วก็อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะระดับแรก50 บาทเท่านั้นจะได้เป็นคุณนักแกะรอยระดับที่2 150 บาทจะได้เป็นคุณสายลับระดับที่3 1,500 บาทจะได้เป็นคุณนักสืบและแทนระดับใหม่ 3,000 บาทจะได้เป็นคุณประธานองค์กรอย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะ